خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. He created the heavens without pillars that you see, and has cast into the earth firmly set mountains, lest it should shift with you, and dispersed therein from every creature. And we sent down rain from the sky, and made grow therein plants of every noble kind.